מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ו' עמוד א'. לאמיר הייבן דף ה' עמוד ב' די לעצטע זיבן שורות. און לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה צו בעסער פארשטיין ווי מיר האלטן אדערווייל. אין תורה שטייט ואשה אל אחותה לא תקח לצרור לגלות אהבתה אליה בחייה. פשוט פשט זאגט מיר די תורה, א מאן האט חתונה מיט א פרוי, קען ער נישט יעצט אויך נעמען די פרוי'ס שוועסטער און חתונה האבן מיט זי אויכעט. מיין פרוי האט מיר געפאלן, וויל איך נעמען איר שוועסטער? זאגט מיר די תורה ניין, די צוויי קען נישט זיין קיין צרות איינער פאר'ן צווייטן. איך וואלט אבער געמיינט אין א פאל פון יבום, לאמיר זאגן די ברודער האט חתונה געהאט מיט מיין פרוי'ס שוועסטער, יעצט למעשה מיין ברודער איז געשטארבן, פאלט מיין פרוי'ס שוועסטער צו מיך פאר יבום. וואלט איך דא געהאט א צד, אפשר איז דא א צד, גיי מאכן יבום מיט זי. איי עס איז מיין פרוי'ס שוועסטער? יא, אבער עס איז דאך יבום, עס איז נישט קיין נארמאלע פאל. וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן אז דער מאן קען יעצט חתונה האבן מיט דער פרוי'ס שוועסטער. אויף דעם איז די תורה די מגלה און זאגט די תורה עליה, זאלסטו וויסן דער פסוק איז נישט נאר סתם אז דו קענסט נישט חתונה האבן מיט דיין פרוי'ס שוועסטער, נאר אין אפילו אין א מצב פון יבום זאלסטו וויסן דו קענסט אויך נישט חתונה האבן מיט דיין פרוי'ס שוועסטער. נאר די גמרא געהאט געפרעגט, וואס איז בכלל די הוה אמינא אז איך זאל קענען חתונה האבן מיט מיין פרוי'ס שוועסטער? דאס הייסט די תורה קומט מיר מגלה זיין דאס ווארט עליה, דו וואלטסט געמיינט דו קענסט מאכן יבום מיט זי, קא משמע לן אז נישט. און אויף דעם זוכט די גמרא בכלל וואס וואלט געווען, פארוואס פאלט דיך איין אזא זאך, זאלסט קענען מאכן יבום מיט דיין פרוי'ס שוועסטער? און אויף דעם האט די גמרא געזאגט, די איינציגסטע סיבה וואס איך קען טראכטן איז, אן עשה דוחה לא תעשה. מיר ווייסן ס'איז דא אזא כלל אז אן עשה קען אוועקשטופן א לא תעשה. וואלט איך אפשר געהאט געמיינט, די עשה פון יבום שטופט אוועק דעם לא תעשה פון גיין מאכן פון נעמען אן ערווה, און פאר דעם די עשה איז דוחה לא תעשה. זאגט די גמרא okay פיין, איין מינוט. די כלל איז אמת, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט אן עשה דוחה לא תעשה. אבער לכאו' דאס איז נאר געזאגט געווארן ווען איך האב אן עשה, איך האב א לא תעשה, ביידע זענען לאמיר זאגן אויפן זעלבן level, קומט די עשה און איז דוחה דעם לא תעשה. אבער אויב מיין לא תעשה איז א הארבע זאך, ס'איז דא אויף דעם א כרת אויכעט, ווי זעה איך נאך אזא מושג אז די עשה זאל זיין בכח און אוועקצושטופן דעם לא תעשה שיש בו כרת? און אויף דעם זאגט די גמרא, אויב וואלסטו געהאט אזא הוה אמינא, דאס הייסט ביי יבום וואלסטו געמיינט די יבום די עשה איז בכח אוועקצושטופן די ערווה, אבער געדענק ערווה איז דאך בעצם בכרת, דארפסט מיר ברענגען א מקור ווי נאך זעה איך אזא זאך אז זאל דיך בכלל איינפאלן אז עשה איז דוחה לא תעשה ווען די לא תעשה איז פארבינדן מיט כרת. און אויף דעם האט די גמרא שוין געזוכט עטליכע סיבות, עטליכע ראיות, מען האט פרובירט פון מילה, מען האט פרובירט פון פסח, קרבן תמיד, יעדעס מאל האט די גמרא געטראפן, דארטן איז אנדערשט, פסח איז אנדערשט, מילה איז אנדערשט, תמיד איז אנדערשט. איז פאר דעם שטייען מיר דערווייל אויף א point וואס מען זוכט, ווי זעה איך אז אן עשה איז דוחה לא תעשה, אבער נישט סתם א לא תעשה, א לא תעשה שיש בו כרת. און אויף דעם זאגט די גמרא דף ה' עמוד ב' די לעצטע זיבן שורות, אלא איצטריך, איך דארף האבן דעם עליה, ווייל סלקא דעתך אמינא תיתי מכיבוד אב ואם. איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, אה, עשה דוחה לא תעשה, אפילו במקום כרת, ווי זע איך דאס? ביי כיבוד אב ואם. און אויף דעם לאמיר עס אביסל אויסשמועסן. זאגט די גמרא אזוי, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. די ברייתא זאגט אזוי. יכול יהא כיבוד אב ואם דוחה שבת. איך וואלט געהאט די צד צו זאגן, כיבוד אב ואם איז דוחה את השבת. תלמוד לומר זאגט מיר די פסוק, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו, פסוק ענדיגט זיך מיט אני השם, כולכם חייבים בכבודי. דיין טאטע מאמע זענען פונקט אזוי מחיוב בכבודי, איז פארדעם גיי נישט צוהערן דיין טאטע און מאמע. לאמיר אביסל פארברייטערן די שאלה דא, און לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין, ווי די גמרא שמועסט עס אויס. זאגט די גמרא אזוי, מאי לאו דאמר ליה שחוט לי ובשל לי. לכאורה די ברייתא זאגט מיר אזא סארט מעשה. א טאטע קומט צו א קינד, און ער זאגט מיין טייערע קינד, איך ווייס ס'איז שבת היינט, אבער קוק אהער, דו האסט א מצוה פון כיבוד אב ואם, בעט איך דיר גיי מיר קאכן א טשולענט היינט אויף שבת. זאגט דער קינד איין מינוט ס'איז שבת, שבת אז איינער קאכט איז ער חייב כרת. זאגט דער טאטע יא, ביסט גערעכט, דאס איז אבער א לא תעשה, איך האב אן עשה, דו האסט אן עשה מיך צוצוהערן, דו דארפסט מיר פאלגן, כבד את אביך ואת אמך, און אויב אזוי איז דא א צד צו זאגן, כבד את אביך איז דאך אן עשה, חילול שבת מיט כרת איז א לא תעשה, קומט די עשה איז דוחה לא תעשה, וואלט איך דא געהאט א צד אז די קינד דארף טאקע פאלגן דעם טאטן. קומט מיט די תורה און זאגט די תורה ניין די קינד דו דארפסט נישט פאלגן. אה, פון ווי ווייס איך אז איך דארף נישט פאלגן? א פסוק, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמורו, לערן איך אז די טאטע מאמע דארף אויך פאלגן דעם אייבערשטן, איז פארדעם אין דעם פלאץ דא זאג איך נישט עשה דוחה לא תעשה. אין אנדערע ווערטער זאגט די גמרא, וטעמא דכתב אף רחמנא את שבתותי תשמורו, די גאנצע טעם פארוואס טאקע דארף די קינד נישט צוהערן צום טאטן, איז נאר ווייל די תורה ברענגט א דריטע פסוק וואס זאגט את שבתותי תשמורו אז דער טאטע מוז אויך פאלגן דעם אייבערשטן, אבער ווען נישט כ'זאל האבן דעם פסוק, זאג איך טאקע עשה פון כיבוד אב ואם, דוחה לא תעשה פון שבת שיש בו כרת, און אויב אזוי קענסטו דאך ברענגען א ראיה פון דא, הא לאו הכי, ווען נישט איך זאל יעצט האבן דעם פסוק פון את שבתותי תשמורו, דחי, זע איך דאך זייער קלאר, עשה דוחה לא תעשה, אפילו במקום כרת, און פאר דעם זאגט די גמרא, דו האסט מיר געזוכט א מקור, ווי ווייס איך אז אן עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת? דא האסטו א ראיה, שבת מיט כיבוד אב ואם. און פאר דעם זאג איך די זעלבע זאך איז ביי אונז אויכעט, ווען נישט די תורה זאל מיר זאגן עליה, וואלט איך געמיינט יבום דעם עשה איז דוחה די ערווה די לא תעשה אפילו ערווה איז בכרת, קא משמע לן עליה, אה, גיי דאס נישט טון, איך פארשטיי דו וואלטסט געהאט א סברה ווייל עשה דוחה לא תעשה, אבער קומט עליה זאגט אז ניין. איז פאר דעם זאגט די גמרא יעצט איז זייער קלאר פארוואס די תורה דארף מיר זאגן דאס ווארט עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא, ס'איז זייער פיין און וואויל, ס'איז זייער שיין ווי דו האסט עס אויפגעבויט, אבער דאס שטימט נאר אויב די טאטע האט טאקע געזאגט פאר מיין קינד, טייערע קינד גיי מיר קאכן, קאך מיר א טשולענט, איז פאר דעם די טאטע, בעצם איז דא א עשה דא פאלגן דעם טאטן, און ס'איז דא חילול שבת מיט כרת ווייל איך גיי קאכן. אבער לאמיר יעצט אויסטוישן אויסטוישן די מעשה דא. און אויף דעם זאגט די גמרא, אפשר דא איז דאס נישט געווען די מעשה. ווייל אין אזא פאל אז די טאטע זאגט פארן קינד זיי מחלל שבת אויף די זאך וואס דו באקומסט כרת, אוודאי דארף די קינד נישט צוהערן, און איך דארף נישט האבן קיין פסוק את שבתותי תשמורו. נאר אויף וואס קומט די תורה יא רעדן? זאגט די תורה אזוי, לא, אפשר רעדט מען אזא פסוק, לאו דמחמי. אז די טאטע האט געזאגט פארן קינד, נישט קאך מיך, אוודאי נישט, דאס דארפסטו מיר זיכער נישט צוהערן, ווייל איך בין אן עשה, שבת איז א לא תעשה שיש בו כרת, אוודאי דארפסטו מיר נישט צוהערן. נאר האט דער טאטע געזאגט פארן קינד לעבן, מיין טייערע קינד, ס'איז שבת היינט, אלס מצוות כיבוד אב ואם, בעט איך דיר זיי מחמם. וואס מיינט מחמם זיין? ס'איז דא מיין בהמה גייט אינדערויסן, דו גיי נאך די בהמה, דו מאכסט נישט קיין מלאכה, די בהמה מאכט די מלאכה. און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז אן איסור, ווייל אפילו בהמתך איז אויך דא א איסור פון חילול שבת, אבער דו אלס מענטש דו טוסט נישט קיין מלאכה, דאס הייסט דו אליינס טוסט נישט קיין פעולה, דו ביסט מחמם, ס'איז נישט א זאך וואס האט א מעשה אין זיך, איז פאר דעם אוודאי ביסטו עובר חילול שבת, אבער קיין כרת באקומסטו נישט אויף דעם. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, כ'וואלט געמיינט אלס כיבוד אב ואם, דארף יעצט די קינד פאלגן דעם טאטן, ווייל די טאטע איז א מצוה פון כיבוד אב א עשה. חילול שבת אן א כרת דא, ווייל ס'איז נאר מחמם, איז א לאו, עשה דוחה לא תעשה. זאגט די תורה איש אמו ואביו תיראו, קינד דו דארפסט נישט צוהערן צום טאטן, ווייל די טאטע דארף מיך פונקט אזוי פאלגן. קומט דאך אויס, האב איך יעצט אן עשה אקעגן א לא תעשה, אבער א לא תעשה א פשוטע, אן קיין כרת, און אויף דעם זאגט מיר די תורה, גיי נישט טון דעם עשה, די עשה איז נישט דוחה לא תעשה. און פאר דעם אז דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון דעם פאל, פון את שבתותי תשמורו, אז ווען נישט פאר די פסוק וואלט איך געמיינט די עשה איז דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת, זאג איך דיר ניין. די ברייתא דארטן רעדט פון א פאל נישט פון כרת, דא אן עשה, א לא תעשה, אן א כרת, עשה, זאגט די תורה זאלסט וויסן איז נישט דוחה דעם לא תעשה. און פאר דעם יעצט פארשטייסטו ווייטער נישט וואס פאלט דיך בכלל איין איך קען נעמען אן ערווה, און אויב אזוי וואס דארף איך האבן די גאנצע פסוק פון עליה? נאר די גמרא האט א פראבלעם דערמיט. זאגט די גמרא אזוי, אויב קומסטו מיר זאגן אזא געדאנק יעצט, אז די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, גיי נישט פאלגן דעם טאטן, עשה איז נישט דוחה דעם לא תעשה, פרעגט איין מינוט, ואפילו הכי לא דחי? זאגסט מיר אין אזא פאל איז עס אויך נישט דוחה? אויב אזוי איין מינוט, אלא דקיימא לן דאתי עשה ודחי לא תעשה. דא זעה איך דאך, נארמאל ווייסט מען דאך אז עשה איז דוחה לא תעשה. אויב אזוי אבער איין מינוט, אפשר די כלל איז אינגאנצן פאלש? ליגמר בהכי דלא דחי. אפשר דארפסטו גיין לערנען פון דא אז עשה איז גארנישט דוחה א לא תעשה. דא האב איך אן עשה פון כיבוד אב, כ'האב חילול שבת וואס איז נאר א לא תעשה אן א כרת ווייל מ'רעדט פון מחמם, און די תורה מגלה, גיי נישט צוהערן צום טאטן, טו נישט די עשה. אפשר דאס איז א ראיה אז טאקע נארמאל זאג איך מער נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, און כל התורה כולה דארף איך עס טוישן, מען זאגט נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, הא ראיה פון דא. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, אפשר דאס ביסט גערעכט, אבער אפשר קען מען מחלק זיין און זאגן איין מינוט, וכי תימא שאני שבת, לאו דשבת דחמירא, אפשר איז די טענה ניין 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 ניין, גיין פון דא לערנען אויף כל התורה כולה, אז איך זאג מער נישט דעם כלל פון עשה דוחה לא תעשה, אפשר קען איך זאגן דאס קענסטו נישט פארגלייכן, ווייל שבת איז עפעס עקסטרע, עפעס א מורא'דיגע חומרא, וואס איז שבת אזוי חמור'דיג? ווייל שבת איינער וואס איז מחלל שבת איז פארגליכן צו איינער וואס דינט עבודה זרה, און פאר דעם דווקא אין אזא סארט הארבע עשה מיט א לא תעשה זאג איך okay, עשה איז נישט דוחה לא תעשה, אבער בכל התורה כולה זאג איך אוודאי יא עשה דוחה לא תעשה, און פאר דעם די פאקט דא אז שבת זאג איך נישט עשה דוחה לא תעשה פרעגט נישט אפ דעם גאנצן כלל אויף שס, אויף דעם זאג איך דאס איז אויך נישט אמת, צו מחלק זיין צווישן שבת און אנדערע זאכן קען איך נישט טון. ווייל והא תנא בעלמא קאי ולא קפריך, ווייל אויפן צווייטן פלאץ וואלט מען געקענט פרעגן אזא פירכא, און מען זעט מען פרעגט עס נישט. איז דאך א ראיה די גאנצע טענה שבת איז עפעס חשוב'ער איז נישט קיין טענה. און אויב דאס איז נישט קיין טענה, איז איין מינוט, אז איך זע דא ביי שבת אז איך זאג נישט קיין עשה דוחה לא תעשה, וואלט איך געדארפט זאגן לכל התורה כולם אז מער נישט, עשה איז מער נישט דוחה. און ווי זע איך מען האט נישט גענוצט דעם תירוץ צו זאגן אז שבת איז עפעס מער חמור'דיג? זאגט ער אזוי, די תניא אונז האבן געלערנט אזוי, יכול האמר לו אביו יטמא, א טאטע זאגט פארן קינד, גיי אריין דארט אין בית הקברות, איך ווייס דו ביסט א כהן, אבער דארט ליגט עפעס א אבידה, איך וויל עס האבן. או שאמר לו אל תחזיר, אדער די טאטע זאגט זעסט די זאך וואס מען האט דא געטראפן, געב עס נישט צוריק. וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן יכול לשמור לו. טאטע איז כיבוד אב ואם, די כהן טאר זיך נישט מטמא זיין איז א לאו, עשה דוחה לא תעשה. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תלמוד לומר, ברענגט די ברייתא און זאגט די ברייתא ניין, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו, כולכם חייבים בכבודי. אזוי ווי ביי שבת זעסטו אז די טאטע זאגט דיך עפעס אקעגן די תורה, גייט נישט צו יענץ צום טאטן, אזוי אויך דא ווען די טאטע זאגט דיך, טייערע קינד גיי אריין אין בית הקברות זיי דיך מטמא, זאג איך פארן טאטן, אה, איך גיי דיך נישט פאלגן, ווייל דו דארפסט אויך פאלגן דעם באשעפער. דאס הייסט, איך נוץ דעם פסוק פון שבת, און איך נעם אים אריבער צו אונזערע מעשה דא וואס דער טאטע זאגט פארן קינד גיי אריין אין בית הקברות, און וויבאלד די תורה זאגט אונז איש איש אמו ואביו תיראו את שבתותי תשמורו, זאג איך אים אזוי ווי דארטן דארף דער טאטע ערציען צום אייבערשטן, איז דא אויכעט, און פאר דעם דארף די קינד נישט פאלגן דעם טאטן. אבער איין מינוט, אויב זאגסט מיר די גאנצע כלל אז שבת איז עפעס מער חמור'דיג, שבת איז צוגעגליכן צו עבודה זרה, שבת האט עקסטערע דינים, איז אויב אזוי וואס וואס ווי קומט דא אריין שבת? שבת קענסטו נישט נוצן אויף צו זאגן אה, די קינד דארף יא פאלגן דעם טאטן, די קינד דארף נישט פאלגן דעם טאטן אריינצוגיין בית הקברות. ווילסט ברענגען א ראיה פון שבת? שבת איז דאך מער חמור'דיג. אבער דו זעסט דאך, מען נוצט נישט אזא תירוץ, נאר די גמרא נעמט טאקע אן דעם לימוד, אז דער טאטע זאגט פארן קינד גיי אריין אין בית הקברות, זאגט דער קינד ניין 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 איך גיי דיר נישט פאלגן, אפילו ס'איז עשה דוחה לא תעשה, ווייל דו טאטע דארפסט אויך פאלגן דעם באשעפער, ווי זע איך? ביי שבת, דאס הייסט איך נוץ שבת, און פאר דעם דער תירוץ אז שבת איז עפעס מער חמור'דיג, דאס נוץ איך נישט. און אויב אזוי קום צוריק צו אונזער ערשטע קשיא. אויב ווילסטו מיר זאגן אז מען רעדט דא פון א לאו פון מחמה, דאס הייסט דער טאטע האט געזאגט פארן קינד, זיי מחמה נאך די בהמה, און פאר דעם, אויף מיך צוצוהערן איז דא א מצוה פון כיבוד אב ואם, אן עשה. גיי מחמה זיין איז טאקע חילול שבת אבער עס איז נאר לא תעשה. און אויף דעם קומט די תורה זאגן את שבתותי תשמורו, הער נישט צו צום טאטן, קומט דאך אויס די תורה איז דא מגלה, גיי מער נישט נעמען, נעם נישט אן דעם כלל פון עשה דוחה לא תעשה. און אויב דאס מיינט אז ביי שבת זאג איך נישט דעם הכלל פון עשה דוחה לא תעשה, מיינט עס לכאו' לכל התורה כולה, מען צוברעכט דעם כלל פון עשה דוחה לא תעשה. און אויב אזוי איין מינוט, ביסטו יעצט צופרידן? קענסטו טאקע דאס אננעמען? קען דאך נישט זיין. אלא מאי מוז דאך זיין וואס די מעשה דא געווען איז, אז די טאטע האט טאקע געזאגט פארן קינד, קאך פאר מיך, און די קינד האט טאקע זיין חיוב כרת, און איך וואלט געהאט א צד צו זאגן אלס כיבוד אב ואם איז דא א חיוב צוצוהערן צום טאטן, ווייל עשה דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת, קא משמע לן גראדע אין דעם פאל נישט. אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט יעצט. פיין. דאס הייסט נארמאל בעצם וואלט געווען עשה דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת, גראדע דא נישט ווייל די תורה זאגט מיר אנדערשט, אבער נארמאל יא. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט יעצט. איך וואלט געהאט א צד צו זאגן עשה דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת, און פון דעם וואלט איך געהאט א צד צו זאגן גיי מאכן יבום, קא משמע לן עליה, ניין נישט. און פון דעם לכאו' זאגט די גמרא, דערווייל זענען מיר מסודר, איך פארשטיי זייער גוט פארוואס די תורה זאגט עליה, ווייל איך וואלט געהאט די צד צו זאגן עשה דוחה לא תעשה, איי ס'איז בכרת, יא, איך זע ביי שבת אויך בכרת דא א סברא צו זאגן אזוי, קא משמע לן עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. צו ברענגען א ראיה פון שבת, פון כיבוד אב ואם, פון דארטן זאגן אז עשה בעצם וואלט דוחה געווען א לא תעשה שיש בו כרת קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. ווייל אלא משום דאיכא למיפרך ווייל איך קען עס אפפרעגן. און זאגן מה להנך שכן הכשר מצוה. איך קען עס אפפרעגן מיט א פשוט'ע אפפרעג. ביי שבת וואלט איך טאקע געהאט א צד צו זאגן, ווען די טאטע זאגט פארן קינד גיי מיר קאכן, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן עשה דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת. די טאטע'ס כיבוד אב ואם, קינד קאכט אויף שבת חילול שבת מיט כרת, הערט צו צום טאטן, אזוי וואלט איך געמיינט. פארוואס וואלט איך אזוי געמיינט? ווייל בשעת מעשה ווען די קינד איז עובר, בשעת מעשה ווען די קינד קאכט א טשולענט, די סעקונדע איז ער יעצט מקיים מצוות כיבוד אב ואם. פאר דעם וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אז עשה איז דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת. מה שאין כן דא ביי יבום וואלט איך קיינמאל נישט געהאט אזא סברה. ווייל יבום, די תורה זאגט מיר נאר, זיי מסדר די פרוי, דיין ברודער איז יעצט געשטארבן, זיי מסדר די פרוי. יעצט אויב גייסטו מאכן יבום, עסטו טאקע עובר זיין אויף א לאו. האסט אבער א צווייטע ברירה, גיי מאכן חליצה. און וויבאלד ס'איז דא א צווייטע וועג ווי אזוי צו מקיים זיין דעם עשה, לאז איך דיר נישט יעצט גיין עובר זיין און זאגן אה גיי יעצט מאכן יבום, ניין, אויב ס'איז דא אן עשה אקעגן א לא תעשה שיש בו לאו און דו האסט א צווייטע וועג ווי דו קענסט עס מסדר זיין ביי גיין מאכן חליצה, וועל איך זאגן רבי איד גיי מאכן חליצה. ביי שבת, די מינוט וואס איך קאך בין איך מקיים די זעלבע סעקונד מצוות כיבוד אב ואם, איז די עשה געשעט בשעת ווען איך בין עובר דעם לא תעשה. איז פאר דעם פארשטיי איך אז די עשה איז בכח אוועקצושטופן א לא תעשה אפילו איז יש בו כרת. מה שאין כן דא וואס איך שטופ אוועק איז מיין יבום, דאס מאכט טאקע בשעת מעשה איך מאך יבום בין איך טאקע עובר אויפן לא תעשה אויפן לאו פון ערווה, אבער ווער בעט דיך? גיי מאכן חליצה! אויפן חליצה האסטו אויך יוצא געווען די מצוה פון מסדר זיין דיין ברודער'ס פרוי, דעם עשה האסטו אויך מקיים געווען, אז דו האסט א צווייטע וועג צו גיין מקיים זיין דעם עשה, פאלט דיך איין בכלל צו מוזן מאכן יבום, צו קענען מאכן יבום, און פאר דעם דארף די תורה מיר זאגן עליה? און פאר דעם זאגט די גמרא, נישטא קיין שום סברה נישט פון שבת איז זיכער נישט קיין ראיה פאר יבום, און עפעס א סברה צו זאגן ביי יבום, אה, גיי מאכן יבום ווייל עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת. וואס עפעס? די לאו געשעט נישט צוזאמען מיטן עשה, ס'איז דא א צווייטע וועג ווי מ'קען מסדר זיין די עשה. און פאר דעם וואלט איך קיינמאל נישט געלערנט פון דארטן פון שבת אז די עשה איז בכח אוועקצושטופן א לא תעשה שיש בו כרת. אפשר אויב ס'איז דא הכשר מצוה, אבער אין א מצב פון יבום וואלט מיר קיינמאל נישט איינגעפאלן אזא סארט זאך. און אויב עס וואלט דיך קיינמאל נישט אריינגעפאלן אזא זאך, וואס דארף די תורה מיר ברענגען דאס ווארט עליה? און פאר דעם שטייען מיר יעצט צוריק אויפן פריערדיגן פלאץ ווי מען האט אנגעהויבן. די תורה לייגט צו א ווארט עליה, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן אפילו אין א מצב פון יבום נעם נישט דיין פרוי'ס שוועסטער. איך וויל דיך איינפאלן, פארוואס אין דעם ווילדעסטן חלום איז דיר איינגעפאלן בכלל אז איך מוז, איך מעג טון אזא זאך? קא משמע לן עליה אז נישט. אה, אלס עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת? ברענג מיר נאך א ענליכע פאל צו יבום וואס האט די זעלבע אייגנשאפטן און זאגט אה, זעהסט מקבל עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת אפילו אין א מצב וואס נישט דא קיין הכשר מצוה? אויב אזוי דאס קען איך שפעטער ארומנעמען פאר יבום. דערווייל האסטו נישט געגעבן אזא פאל. און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס? לאמיר פרובירן נאך א פאל. זאגט די גמרא אזוי, אלא סלקא דעתך, ווייסט וואס, כ'האב א אנדערע דאס. דו ווייסט פארוואס די תורה דארף שרייבן עליה? ווייל כ'וואלט אפשר געמיינט אז איך קען עס לערנען פון תיתי מבנין בית המקדש. וואלט אפשר געקענט ארויסלערנען פון בנין בית המקדש. ס'וועט די גמרא יעצט אויסשמועסן, לאמיר דאס זען. דתניא, יכול יהא בנין בית המקדש דוחה שבת. כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, א מענטש קען גיין בויען די בית המקדש, און ס'איז דוחה שבת. די תורה זאגט אונז אן עשה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה, א עשה צו גיין טון עפעס. די תורה זאגט מיר אויך ס'איז דא חילול שבת און אויב ביסטו מחלל שבת ביסטו חייב כרת ונכרתה הנפש ההיא. און נאך אלץ וואלט איך אפשר געמיינט בנין בית המקדש דעם עשה איז דוחה דעם לא תעשה שיש בו כרת. זאג מיר פארוואס וואלט איך אזוי געמיינט? און פארוואס טאקע מיין איך נישט אזוי? פארוואס טאקע קען איך נישט טון אזוי? זאגט די גמרא, איך האב א פסוק פארוואס. דו ווייסט פארוואס די עשה איז נישט דוחה דעם לא תעשה שיש בו כרת? תלמוד לומר, את שבתותי תשמורו, ומקדשי תיראו, כולכם חייבים בכבודי. ענק אלע דארפן מיך פאלגן, און פארדעם אפילו די מקדש אליינס, דאס איז נישט א זאך וואס איז מחלל שבת, און פארדעם זאלסטו נישט גיין זאגן עשה דוחה לא תעשה, די עשה פון בויען שטופט אוועק חילול שבת שיש בו כרת, פארוואס נישט? ווייל איך האב א דריטע פסוק וואס זאגט מיר שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו, פאר דעם זאלסטו וויסן כולכם, אפילו די בית המקדש איז אויך חייבים בכבודי. און אויף דעם קען איך דאך ווייטער אויספירן, זייער ענליך וואס מען האט פריער געזאגט. מאי לאו, ווען נישט פאר דעם פסוק. פון את שבתותי תשמורי, וואלט איך פארשטאנען מען מעג עס טון. און לאמיר דא פארשטיין וואס מעג איך טון, בבונה וסותר, איך קען אויפבויען, איך קען קאלע מאכן, איך קען עובר זיין געהעריגע חילול שבת, מיט כרת, וואלט איך געמיינט וויבאלד די תורה זאגט מיר אן עשה ועשו לי מקדש אז איך מעג דאס טון, קא משמע לן ניין שבתותי תשמורי טו דאס נישט. דאס הייסט וטעמא דכתב רחמנא שבתותי תשמורי, דווקא וויבאלד די תורה שרייבט מיר שבתותי תשמורי, פארשטיי איך אז דו מעגסט עס נישט טון. הא לאו הכי, ווען דאס וואלט אבער נישט געשטאנען, ווען איך וואלט נאר געהאט דעם עשה פון ועשו לי מקדש, און די לא תעשה אז דא חילול שבת מיט כרת, דחי, וואלט איך געמיינט, געוואלדיג! איך קען מחלל שבת זיין, איך קען דוחה זיין דעם לא תעשה שיש בו כרת, ווייל עשה איז דוחה לא תעשה אפילו שיש בו כרת. און אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין. און אויב אזוי זאגט די גמרא, איין מינוט, און פון דעם פאל באקומסטו יעצט א בילד אז אן עשה דוחה לא תעשה, אפילו שיש בו כרת אין דעם לא תעשה. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין דאס בכלל נישט וואס די ברייתא זאגט, לא, לאו דמחמר. ס'קען זיין דא גאר אז די תורה זאגט ניין. בנין, סתירה, אויף דעם איז דא כרת. אוודאי וואלט נישט איינגעפאלן אז די ועשו לי מקדש זאל זיין שטערקער ווי דאס. אפשר רעדט מען נאר אין א פאל פון מחמר. ווייטער, איך האב א מצוה פון בנין בית המקדש. כ'וואלט געמיינט אז איך קען זיין מחמר, וואס איז חילול שבת אבער אן א כרת. וואלט איך אפשר געמיינט די עשה פון בנין פון בויען בית המקדש איז שטערקער ווי דאס, און איך קען טאקע יעצט גיין בויען. אבער וואס בויען? נישט א חילול שבת מיט כרת בויען, מחמר זיין, די בהמה שלעפט, די בהמה טוט, און איך שטיי נאר פון אונטער דעם. ס'איז חילול שבת אבער אן א כרת. וואלט איך אפשר געמיינט די עשה איז דוחה דעם לא תעשה, ס'איז טאקע א שוואכערע לא תעשה וואס אן א כרת, אבער איך וואלט געמיינט די עשה דוחה לא תעשה. ואפילו הכי, און וועגן דעם, קא משמע לן זאגט מיר די תורה ניין, את שבתותי תשמורי, טו דאס נישט. פרעגט מיר יעצט איבער די זעלבע זאך ווי פריער, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער זאגסטו מיר, א געהעריגע עשה איז נישט דוחה דעם לא תעשה, און דאס זאגט מיר די פסוק דא, און אויב אזוי ואפילו הכי לא דחי, אויב איז איין מינוט, קען איך דאך מאכן א כלל פון דא אויף איבעראל, ווייל לדקיימא לן אונז ווייסט מען דאך נארמאל דאתי עשה ודחי לא תעשה, נארמאל ווייסט מען דאך א כלל אז עשה דוחה לא תעשה, ליגמר מהכא דלא דחי, נעם דא. לערן פון דא אז עשה איז מער נישט דוחה לא תעשה. דו זעסט איך האב אן עשה פון גיין בויען א בית המקדש, כ'האב א לא תעשה פון מחמר, דאס הייסט ס'איז חילול שבת אן א כרת, און נאך אלץ זאגט די תורה ניין ס'איז נישט שטופט נישט אוועק, די עשה איז נישט בכח אוועקצושטופן דעם לא תעשה. לערן יעצט לכל התורה כולה אז עשה איז מער נישט דוחה אז עשה איז מער נישט דוחה לא תעשה. און מ'האט חזר'ט איבער די זעלבע זאך ווי פריער. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, נא, דו קענסט נישט לערנען פון דא אז דאס צושטערט דעם גאנצן כלל פון עשה דוחה לא תעשה, ווייל לאו דשבת חמירא, שבת איז עפעס מער חשוב, ס'איז צוגעגליכן צו עבודה זרה, און פאר דעם קענסטו נישט צוגלייכן צו אלע אנדערע עשה דוחה לא תעשה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, והא תנא בעלמא קאי ולא קפריך, אויף א צווייטן פלאץ וואלט מען געקענט אפפרעגן אזוי, און מען פרעגט עס נישט אפ. ווי? לאמיר נאכאמאל איבערחזר'ן, דתניא, אונז האבן דאך געלערנט, יכול אמר לו אביו, היטמא, א טאטע זאגט פארן קינד גיי אריין אין בית הקברות ברענג מיר ארויס די אבידה, או שאמר לו אל תחזיר, אדער זאגט פארן קינד אה, געב נישט צוריק די אבידה, כיבוד אב ואם, דארפסט מיר פאלגן, א לא תעשה? יא, אבער עשה דוחה לא תעשה. יכול ישמע לו וואלט איך געמיינט אז איך הער צו צום טאטן, תלמוד לומר ניין, א ראיה פון שבת, איש אמו ואביו תיראו, שבתותי תשמורי, כולכם חייבים בכבודי. ראיה פון שבת אז די טאטע מוז אויך צוהערן צום באשעפער. און די זעלבע טענה קען איך דא נאכאמאל זאגן, אויב שבת איז עפעס מער חמור'דיג, ווי קענסטו מיר ברענגען א ראיה פון שבת צו אבידה? שבת איז שבת, דארטן דארף דער טאטע צוהערן, דארטן קען איך נישט צוהערן צום טאטן, אבער דא וואלט איך יא געקענט. פארגלייך נישט די צוויי זאכן, אבער די פאקט וואס מ'זעט מען פארגלייכט עס יא, איז דאך א ראיה די טענה אז שבת איז עפעס מער חשוב, שבת איז עפעס מער חמור, דאס איז בכלל נישט קיין קשיא, דאס איז נישט קיין, דאס איז גארנישט. און אויב אזוי קומט דאך אויס ווייטער, איז לכאורה די תורה מיר דא מגלה, די תורה זאגט מיר, דו מיינסט דו קענסט מאכן חילול שבת, מחמר זיין, ווייל דו האסט אן עשה צו בויען די בית המקדש, זאג איך דיר ניין. און אויב אזוי זע איך דאך פון דא בעצם די גאנצע כלל אז עשה איז מער נישט דוחה לא תעשה. און אויב אזוי לכאורה פרעגט עס אפ די גאנצע פלאץ. יעצט זאגט די גמרא ווייטער, אלא משום דאיכא למיפרך, זאגט די גמרא לעולם מוזטו צוריק דרייען און זאגן, אוודאי אין אזא פאל קען איך נישט רעדן, איך קען נישט רעדן פון א לאו דמחמר, ווייל לאו דמחמר מאכט מיר פראבלעם איבעראל, אלא מאי מוז איך דאך צוריק דרייען און זאגן ניין, מען רעדט דא פון נארמאלע בנין בית המקדש, דאס מיינט צו זאגן, די מעשה איז געווען, איך וואלט געקענט מיינען ועשו לי מקדש, שטופט אוועק דעם עשה, די לא תעשה וואס האט אין זיך כרת אויכעט. אויף דעם איז דעם תורה מגלה ניין דו קענסט עס נישט טון. און אויב אזוי דאס קען איך אבער אפפרעגן. מה אלא משום דאיכא למיפרך דאס קען איך אבער אפפרעגן און זאגן מה להנך שכן הכשר מצוה, דו קענסט אבער ווייטער אפפרעגן דאס העלפט מיר נישט פאר דאס העלפט נישט פאר יבום, ווייל יבום אליינס איז דאך נישט דא קיין הכשר מצוה, אזוי האט מען שוין פריער אויסגעשמועסט, בשעת מעשה ווען איך מאך יבום ביסטו עובר, אבער ווער בעט דיך צו מאכן יבום, מאך חליצה, דא האב איך נישט קיין ברירה. אויב אזוי זאגט די גמרא, איין מינוט, אבער הכשר מצוה תיפוק ליה מהתם. יעצט קומט די גמרא מיט א באמבע קשיא. אין אנדערע ווערטער, איך האב דא צוויי פסוקים וואס ביידע פסוקים צוברעכן מיר אן עשה וואס וואלט געדארפט דוחה זיין א לא תעשה. און אין ביידע פעלער רעדט זיך ממש די זעלבע מעשה אז די די לא תעשה האט אין זיך כרת. לאמיר יעצט אנקוקן ביידע. די ערשטע פאל איז געווען ווען איך זאל מיין טאטע זאגט מיר גיי מיר קאכן א טשולענט אויף שבת, וואלט איך געמיינט עשה פון כיבוד אב ואם איז דוחה דעם חילול שבת שיש בו כרת, זאגט מיר די תורה ניין איש אמו ואביו תיראו, הער נישט צו צו צום טאטן, איך ווייס ס'איז א עשה דוחה לא תעשה, די לא תעשה איז כרת, און ס'איז טאקע הכשר מצוה ס'געשעט צוזאמען, זאגט די תורה ניין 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 טו נישט אזא סארט זאך. וועלכע פסוק לערנט מיך דאס? איש אמו ואביו תיראו. יעצט איך האב נאך א זעלבע מעשה, טאטע זאגט פארן קינד, כיבוד אב ואם, ברענג מיר ארויס די אבידה דארט וואס ליגט אין בית הקברות, ניין sorry נישט די פאל, איך האב א חיוב צו בויען א בית המקדש, ועשו לי מקדש, אן עשה, איך האב אויך א לא תעשה, חילול שבת שיש בו כרת, זאגט די תורה זאלסטו וויסן את שבתותי תשמורו, ומקדשי תיראו, גיי נישט עובר זיין חילול שבת. חילול שבת איז א לא תעשה, שיש בו כרת, ס'איז אויף דעם דא הכשר מצוה, און די תורה זאגט מיר ווייטער, ניין ניין ניין, עשה איז נישט דוחה לא תעשה. קומט דאך אויס כ'האב צוויי פסוקים וואס serve ן די זעלבע purpose, וואס ביידע פסוקים זאגן מיר, די עשה איז נישט דוחה א לא תעשה שיש בו כרת שיש בו הכשר מצוה. קומט דאך אויס, איך האב דא צוויי פסוקים וואס זאגן די זעלבע זאך, פארוואס דארף איך האבן צוויי פסוקים די זעלבע זאך? איך האב א פסוק פון איש אמו ואביו תיראו וואס זאגט מיר דאס, און איך האב נאך א פסוק את שבתותי תשמורו וואס זאגט מיר דאס. איז האבן מיר צוויי פסוקים די זעלבע זאך, אז די עשה איז נישט דוחה א לא תעשה שיש בו כרת און ס'איז דא אויף דעם הכשר מצוה, קען דאך נישט זיין. אלא מאי מוז דאך זיין, די ערשטע זאגט דאך, די עשה איז נישט דוחה א לא תעשה שיש בו כרת און ס'איז דא הכשר מצוה. און די צווייטע קען דאך נישט איבערחזר'ן די זעלבע זאך, מוז דאך זיין די צווייטע רעדט, די עשה איז נישט דוחה א לא תעשה שיש בו כרת, אפילו עס איז נישט דא הכשר מצוה. ווי איז דא אזא סארט פאל? ביי יבום. קומט דאך אויס, קען איך ברענגען א ראיה פון דא, אז יבום וואלט איך געהאט די צד צו זאגן עשה איז דוחה לא תעשה שיש בו כרת אן א הכשר מצוה, קא משמע לן יבום אז ניין. און אויב אזוי דארף, פארשטיי איך יעצט זייער גוט פארוואס איך דארף האבן די עליה. און פאר דעם וועט די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, איך דארף האבן דאס ווארט עליה. פארוואס דארף איך האבן דאס ווארט עליה? צו זאגן זאלסטו וויסן, די עשה איז נישט דוחה דעם לא תעשה שיש בו כרת אין א מצב וואס ס'איז נישט דא דא דארטן קיין הכשר מצוה. און אויב אזוי לכאו' פארשטיי איך זייער גוט פארוואס איך דארף האבן די עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא אין הכי נמי, דארפסטו וויסן, ס'איז א זייער שיינע פשט ווי דו האסט דא אויפגעבויט, און די וועג ווי דו האסט עס presented איז זייער זייער גוט, יא יא ביסט גערעכט, איך וואלט עס טאקע געקענט נוצן פאר יבום, און איך וואלט טאקע געזען א ענליכע פאל ווי יבום, איז דארטן די געדאנק פון עשה דוחה לא תעשה וואלט איך געמיינט איז דא און למעשה דארף איך האבן די עליה זאגט מיך אז נישט. אבער זאגט די גמרא ניין, ואת שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו למה לי, איך טו זאגן איך דארף האבן דעם פסוק, ס'איז טאקע נישט צוויי מאל וואס די תורה חזר'ט איבער די זעלבע זאך. איך דארף עס האבן. דו וועסט מיר פרעגן פארוואס? זאג איך דיר א זייער פשוט'ע פשט. מיבעי ליה, דעם פסוק פון את שבתותי תשמורו דארף איך האבן, לכדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט. יכול יתיירא אדם ממקדש. איך וואלט אפשר געהאט די הוה אמינא אז א מענטש דארף דינען די ווענט פונעם בית המקדש. איך קום אריין, איך זע די הערליכע ווענט, איך זע די בית המקדש, גיי דיך בוקן פאר די ווענט. און אויב אזוי וואלט איך געמיינט אפשר דא אזא מצוה, תלמוד לומר זאגט מיר די תורה את שבתותי תשמורו ואת מקדשי תיראו. דער פסוק קומט מיר נישט זאגן גיי נישט זאגן עשה דוחה לא תעשה שיש בו כרת און אין דא עס נישט דא קיין הכשר מצוה. ניין, דער פסוק דארף איך האבן. דער פסוק לערנט מיך אויס אז זאלסט וויסן עס איז נישט דא קיין מורא מקדש. וואס מיינט עס נישט דא קיין מורא מקדש? איך דין נישט די ווענט. ווען איך קום אריין אין בית מקדש גיי איך זיך נישט בוקן פאר די ווענט. ווי זעה איך דאס? ווייל די תורה לייגט צוזאמען שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו. פארוואס? ווייל נאמרה שמירה בשבת, ביי שבת שטייט מען דארף עס היטן, מען דארף נישט מורא האבן פון שבת, מען דארף היטן שבת, ונאמרה מורא במקדש צוזאמען אינעם זעלבן פסוק, און זיך פארגלייכט די צוויי זאכן, מה שמירה האמורה בשבת, אזוי ווי די שמירה וואס איז געזאגט געווארן אויף שבת, לא משבת אתה מתיירא, תורה זאגט נישט האב מורא פון שבת, תורה זאגט נאר היטן שבת, אלא ממי שהזהיר על השבת, איך דארף נאר מורא האבן פון דעם וואס האט וואס דער וואס האט געהייסן מען דארף האלטן שבת, איך דארף מורא האבן פונעם באשעפער וואס ער האט באפוילן אויף שבת, אבער נישט פון שבת אליינס. און פאר דעם וויל איך דיר אויסלערנען מיט דעם פסוק, אף מורא האמורה במקדש, לא ממקדש אתה מתיירא, איך דארף נישט מורא האבן פון די ווענט, איך דארף מורא האבן פונעם באשעפער וואס איז אין דעם אין דעם בית אינעווייניג, אין די שכינה וואס רוהט דא, אבער נישט פון די ווענט, אלא ממי שהזהיר על המקדש, און נישט פון די ווענט אליינס, און נאר דאס לערן מיך אויס די פסוק. און פאר דעם, דו האסט געמיינט איך האב צוויי פסוקים וואס ביידע פסוקים זאגן אה, עשה דוחה לא תעשה שיש בכרת, אן הכשר מצוה, ניין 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 גארנישט מיט דעם. איין פסוק זאגט מיר דאס טאקע. הייסט די פסוק פון איש עמו ואהב תורה זאגט מיר טאקע, עשה דוחה לא תעשה וואלסטו געמיינט, אפילו שיש בכרת, מיט הכשר מצוה, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן doesn't exist. האסט געטראפן נאך א פסוק? דער נייער פסוק לערנט מיך א צווייטע לימוד אינגאנצן, דער פסוק לערנט מיר נאר ווי אזוי איך דארף אנקוקן די בית המקדש, גארנישט צו טון מיט עשה דוחה לא תעשה, און פאר דעם טענה איך דיר ווייטער צו דיר זאלסטו וויסן, אין א פאל וואס איך האב אן עשה, זאל דוחה זיין א לא תעשה, די לא תעשה וואס האט כרת, אבער אן א הכשר מצוה צוזאמען, ווי וואלט מיר איינגעפאלן אזא סארט זאך, אז די תורה מוז מיר קומען זאגן ביי יבום, עליה, גיי דאס נישט טון, מהיכי תיתי וואלט איך יא געטון אזוי. נאר די גמרא ענדיגט צו און זאגט די גמרא ואיזהו מורא מקדש, די פסוק זאגט דאך יא אבער מען דארף מורא האבן, דאס הייסט וואס דארף איך יא האבן? און אויף דעם זאגט ער, לא יכנס אדם בהר הבית במקלו, א מענטש זאל נישט אריינגיין מיט זיין שטעקן אריין אין הר הבית, במנעלו, מיט זיין שיך, במנדתו, זיין בערזל, ואבק שעל על גבי רגליו, מיט די שטויב אויף זיין פיס, ולא יעשנו קפרדרא, מאך עס נישט קיין אדורכגאנג, אזא שנעלע אדורכצושניידן, רקיקה מקל וחומר, זאלסט נישט שפייען אינעווייניג. אזוי ווי מ'זעט אין מגילה, כי אין לבוא אל המלך, אל שער המלך בלבוש שק. איז מה דאך לבוש שק וואס איז נישט עקלדיג קען איך נישט אריינקומען, איז אוודאי שפייען קען איך נישט אריינקומען. און פאר דעם טאר מען נישט שפייען אין בית המקדש. ואין אלא בזמן שבית המקדש קיים. וואלט דאס איז אבער נאר, איך קום אויף הר הבית, בית המקדש שטייט בתפארתו, דארף איך אכטונג געבן פון די זאכן. בזמן שאין בית המקדש קיים מנין, פון ווי ווייס איך ווען די בית המקדש שטייט שוין נישט, ווי ווייס איך נאך אלץ דארף איך זיך נוהג כבוד זיין. תלמוד לומר, ושבתותי תשמורו ומקדשי תיראו, מה שמירה האמורה בשבת לעולם, אף מורא האמורה במקדש לעולם. זאלסט וויסן דאס בלייבט לעולם אזוי ווי שבת בלייבט לעולם בלייבט דאס אויך לעולם. אבער מיט צו קומען לערנען אז עשה דוחה לא תעשה במקום שיש כרת, אויף א פלאץ וואס איז נישט דא קיין הכשר מצוה, זאלסטו וויסן נישט דא דא אזא סארט זאך. און פארדעם זעמיר יעצט back to square one. און אויף דעם טענה'ט די גמרא, די תורה קומט מיר זאגן עליה. ביי יבום זאלסטו וויסן, איך זאג נישט אן עשה דוחה לא תעשה. אויף דעם פרעג איך דיר, מהיכי תיתי וואלט מיר איינגעפאלן אזא סארט זאך, אז ביי יבום זאל איך זאגן די עשה פון יבום שטופט אוועק דעם ערווה, וואס ערווה איז א מורא'דיגע חשוב'ע לא תעשה, שיש בה כרת, און ס'איז דא א צווייטע וועג וואס איך קען מקיים זיין דעם מצוה פון עשה, דורך גיין מאכן חליצה, פארוואס וואלט מיך איינגעפאלן מ'וויל די חלום צו גיין נעמען די ערווה, אז די תורה מוז קומען זאגן עליה ניין טו עס נישט. so please געב מיר נאך אזא מקור פאר דעם. און די אלע זאכן וואס מ'האט שוין פרובירט יעצט, וואס באמת געווען פינף מהלכים, האט מען געזאגט פון די אלע פינף מהלכים זעה איך נישט אזא סארט געדאנק, און פאר דעם ווי מ'שטייט דערווייל איז, ווי ווייס איך דעם גאנצן געדאנק עליה, פארוואס דארף איך האבן דאס ווארט עליה?